الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Ай, муъминал гӀадамаца гьел кафурал гӀадамал жадаего гьалмагъзабилъун ккоге, гьелгун гьугӀинго рукӀунгейил абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, муъминзабиги жахӀалго тун. Гьаб кинаб къагӀидалда бугеб жоха? Гьаб къагӀидаги буго хас гьабун, рагъул агьлу ругонани гьел кафурал гӀадамал. Ай, бусурбабаде данде рагъ балел кафуразгун рукӀунгейил абураб магӀна буго гьалъул. Щайгун цоги аяталда Аллагьас абулеб буго, ай, долъул магӀна, ай, бусурбабадехун хитӀабги гьабун, нужеца нужерго тушманасулгунги дир тушманасулгунги гьалмагълъи гьабугейил абулаго Аллагьас. Цоги аяталда Аллагьас абулеб буго: Аллагьас нахъе чӀвала гьечӀела нуж гьединал гӀадамагун гьалмагълъи гьабизе нужгун данде рагъ дечӀел, ай кафурзабигун. Ай данде рагъ бачӀел кафурзабигун гьалмагълъи гьабизе Аллагьас нахъе чӀван гьечӀо, амма бусурбабаде данде рагъ бан ругел кафурзабигун гьалмагълъи гьаби, гьеб буго нахъе чӀван бугеб ТӀадегӀанав Аллагьас гьаниб. Гьаб аят рещтӀиналъул сабабги буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, асхӀабзаби кӀачӀала рукӀуна Макка бахъизе ине. Макка бахъизе кӀачӀарал ругеб мехалъ, аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, Жибрил вачӀуна, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, абулала Жибрилас: ХӀатӀиб ибни Аби БалтагӀа абурав пуланав дур асхӀабас битӀана кагъат пуланай чӀужугӀаданалъухъ, Маккаялде нуж рачӀина ругела дозда лъазабизе. Ай долгун гьалмагълъи гьабизеги бокьун. Гьединаб къагӀидала битӀанила, пуланаб бакӀалда гьей чӀужугӀаданги йигела. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, асхӀабзабиги ракӀарун, асхӀабзабада абула, ГӀали асхӀабги, Зубайрги, Микъдадги, лъабавго асхӀаб витӀула пуланаб бакӀалда, пулана заманалъ нужеда пулана чӀужугӀадан ратизе йиго, гьелъухъ бугеб кагъатги босун нахъруссун нужела абун. Гьебмехалъ уна асхӀабзаби, гьав лъабавго асхӀаб уна дорин. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абураб бакӀалда ятула дой чӀужугӀаданги. Гьебмехалъ долде абула ГӀали асхӀабица: «Кье духъулги кагъатила». Долъ абула жинде кагъат гьечӀела. ГӀали асхӀабица абула: «Ялъунани дуца дихъе кагъат кьейила, ялъунани дица цо-цоккун дудасан ретӀел баккизе вугела. Духъе кагъат букӀин мухӀканаб жо бугела гьедин нижеда аварагас абунел». Цинги ГӀали асхӀабица абула буго, долъ жиндирго гъалалдасан бахъизеги бахъун кьунела. Ай, гъалги гьабун гъоркь къазавун вукӀуна долъ. Гьеб кагъат бачӀараб мехалъ, ХӀатӀиб аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъеги ун, ХӀатӀибица абула: «Я Бичасул аварагела, дица кафурлъиялдалъун гурела дозухъе гьаб кагъат битӀара. Ай, дун кафурав гьечӀела», – авулаго ХӀатӀибица. «Дир агьлуги загӀипаб бугела, дол нагагьлъун бергьананани, дозда цебе диего цо дагьаб къимат букӀине, дирго агьлу доз цӀунизеялъе гӀоло жо гьабула букӀанила», – абула. Гьебмехалъ ГӀумар асхӀабица, радияллагьу гӀангьуас, абула: «Кьабилищ дица гьесда хвалченила?» Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Гьев вуго Бадралъул гъазаваталда вукӀарав чи». Хадуб абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ГӀумар асхӀабида: «Дуда щиб лъалеб? ТӀадегӀанав Аллагь Бадралъул агьлуялдеги валагьизеги валагьун, гьезда абуна нужее бокьараб гьабейил». Ай Бадралъул агьлуялъухъги ралъи вуго. Ай гьалдасанги босун абуна гӀалимзабаца, хӀатта пуланав чияс бусурбабаде данде рагъ балел агьлугун гьединаб гьалмагълъи гьабунани, амма дов дозул кафурлъиялдаги рази гьечӀонани, гьев бусурманчи куфруялде всё равно кколаро. Амма кӀудияв мунагь гьадавгун. Щия-щиягун гьалъие мисал вуго ХӀатӀиб ибн Аби БалтагӀа. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дов кафурчи вугила абичӀо, ахиралда аварагас абуна, гьас битӀараб бицанила. Хадуб Аллагьас абулеб буго: «ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء». Ай, гьеб жо гьабурав чи Аллагьасдасан гаран гьечӀила. Ай, гьалъул магӀна буго, ай, пуланав муъминав чияс пуланав бусурбабигун вагъдолев кафурчигун гьалмагълъи гьабунани, Аллагьас гьев живго толел. Ай, Аллагьасул рахъалъа квербакъи гьесие букӀунарел. Муъминав чи вугони, бусурман гьев вукӀананиги, Аллагьасул рахъалъа квербакъи гьесие букӀунар. «إلا أن تتقوا منهم تقاة». Хадуб Аллагьас абулаго, илла гьаб буго гьаб бакӀалда хутӀун. Ай, инсан хӀинкъулев вугонани гьезукьа. Кинаб къагӀида? Гьаб рещтӀиналъул сабабги бугела абулеб буго ХӀабиб ибн Зайд ал-Ансари. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Мусайламатил Каззабил кагъат жиндихъего бачӀараб мехалъ, аварагас, Мусайлама вуго жив аварагила чӀун вукӀарав чи. Досул кагъат жиндихъего бачӀараб мехалъ, ХӀабиб ибн Зайд ал-Ансари витӀула жиндирго кагъатги, цоги цо чигун цадахъ, жиндирго кагъатги босун Мусайламатихъе. Гьеб кагъатги босун Мусайламатихъе щвараб мехалъ, Мусайламатица кагъатги цӀалараб мехалъ, Мусайламатица абула, нужеца щибха абулеб? МухӀаммад Аллагьасул элчи вугейищила абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ТӀоцесес абула, гьев Аллагьасул элчи вугела. Дун Аллагьасул элчи вугейищила абула Мусайламатица. ТӀоцесес абула, мунги Аллагьасул элчи вугела. Виччала дов Мусайламатица. ХӀабиб вачӀуна гьанже, ХӀабиб ибн Зайд. ХӀабиб ибн Зайдида абула, МухӀаммад Аллагьасул элчи вугищила. ХӀабиб ибн Зайдица абула, МухӀаммад Аллагьасул элчи вугела. Мусайламатица абула, дун Аллагьасул элчи вугейищила. ХӀабибица абула, дида рагӀуна гьечӀела дуца абулеб. КӀиабизеги жаваб, суал нахъ буссун цӀиясаги кьола. ЦӀиязеги абула ХӀабибица, дида рагӀуна гьечӀела дуца абулеб жо. Гьединаб къагӀидаялда абула ХӀабибги вукӀуна, гьес гьеб абизеги къваригӀун чӀаго ХӀабиб ибн Зайд цевеги лъун гьесдасан гьан бикӀула цоявги вукӀуна. Ай, хвалченги босун, гьесдасан гьанал квесо къотӀулаан, цӀидаса гьикъулаан суал. Гьанал квесо къотӀулаан, цӀидаса гьикъулаан суал. Ай, гьединаб къагӀидалда чӀагого кӀалъала ХӀабиб ибн Зайдги вукӀана, гьаб рахъала гьанал гъуниги гӀун вукӀана. Цо гьединаб къагӀидалда гьевги вухана. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абуна: «Амма пуланав чияс, ХӀабиб ибн Зайдида цадахъ вукӀарав, пуланав чияс Аллагьас жиндиего кьураб рухсаги босана, ана гьев. Амма ХӀабиб ибн Зайдие баркула дица гьесул шагьадатги», — илаги абун. Ай, инсанас босананани къуватаб нух, гьеб лъикӀаб букӀуна. Гьеб къуватаб нух босана ХӀабиб ибн Зайдица. Амма гьединаб бакӀалде щведал инсанасда кӀола, ай, ХӀабиб ибн Зайдида цадахъ вукӀарав чияс гӀадинаб жо гьабизе. Ай, дозие бокьараб калиматги абун къватӀуе ин, амма доба шартӀ буго дос абураб рагӀиялда досул ракӀ разилъунгутӀи. Гьединго бокьараб кафурзабазул пачалихъалда вугонани бусурманав чи, гьес загӀипавги вугонани, жиндирго нафсалдаги гьев хӀинкъананани, гьесие абизе бегьула гьезие къваригӀараб рагӀи, амма шартӀ буго гьесул ракӀ гьелда разилъунгутӀи. Гьеб буго шартӀ. Гьедин бачӀинавго цинги суал: дир боцӀи. БоцӀиялъе гӀологи бегьулищ дица гьединабго жо гьабизе? Ай, дирго нафс цӀунулебгӀан дица кафураб рагӀи абизе бегьизабун буго. Дирго боцӀи цӀунулеб мехалъ бегьулищ абизе? Дирго боцӀи цӀунулеб мехалъги бегьула абизе, щай гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, бусурманав чиясул боцӀиялъул хӀурмат бугела, бусурманав чиясул биялъул бугеб гӀадинаб хӀурмат. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги хӀадисал абула буго, жиндирго боцӀиги цӀунулаго хварав чи шагьид вугел. Гьелцинги жиндирго боцӀи цӀунулаго, ялъунани жиндирго нафс цӀунулаго, инсанасе бегьула абизе бокьараб рагӀи, амма жиндирго ракӀ долда разилъунгутӀи, бусурбабазда гьоркьоб бугеб жо гуро гьаб. Гьаб буго бусурманчиясдаги кафурчиясдаги гьоркьоб бугеб. Гьениб бегьула бокьараб рагӀи абизе, амма бусурбабазда гьоркьоб бокьараб рагӀи абизе бегьула. «ويحذركم الله نفسه». Хадуб Аллагьас абула буго, Аллагьас нуж хӀинкъизарула руго жиндирго нафсалдалъун. Ай кинаб къагӀидаялда? Нужеца Аллагьас малъараб жо гьабичӀонани, хӀарамаб жоялдаги нуж хьвадананани, нужее Аллагьасул гӀазаб букӀуна, ай къиямасеб къоялъ. «وإلى الله المصير», Аллагьасде нужги руссине ругел. Ай гьеб къоялъ цингиги Аллагьас нужее гӀазабги кьола, гьеб Аллагьас малъараб къагӀидаялда нуж рилълъанхъила гьечӀони. «قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله». Хадуб Аллагьас абулеб буго: нужеца рекӀелъ бахчананани, ялъунани нужеца загьир гьабунани мацӀалъ, гьеб кинабниги ТӀадегӀанав Аллагьасда лъала. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. Зобаладаги ракьалдаги гьоркьоб буго кинабниги жоги лъалев гьев Аллагьасда гьеб лъала. والله على كل شيء قدير. ТӀадегӀанав Аллагь кинабниги жоялъе хӀал кӀолевги вуго. Хадуб Аллагьас абула буго гьеб къо, Аллагьасде нахъ руссунеб къо. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. Ай, жинцаго гьабураб лъикӀлъи батула гьев чияс гьеб къоялъ, гьеб къиямасеб къоялъ. وما عملت من سوء, гьединго жинцаго гьабураб квешлъиги батула гьесда, гьединаб къагӀидалда жиндирго квешлъаби лъикӀлъабадаса цӀикӀкӀун батараб мехалъ, تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا, гьеб мехалъ гьев чиясда нахъвуссине бакӀги батуларо, добегӀан ун батула дуниял, гьениве нахъвуссине ракӀалдеги ккола гьев чиясда, амма нахъвуссинеги гьев вуссунаро. Ай, гӀалимзабаца абула буго, жужахӀалъул агьлуялъул дуниялалде нахъе вуссине, ай, Аллагьас гьанжени виччала, гьанжени виччала абун гьединаб гьесари букӀуна гьев чиясул, ТӀадегӀанав Аллагьас чахъу, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда бицараб къагӀидалда, чахъу алжаналдаги, жужахӀалдаги бакьулъеги босун хъвезеги ккун абула: «Ле, жужахӀалъул агьлу, абадияб жужахӀ бугела нужее, ле, алжаналъул агьлу, абадияб алжан бугела нужее». Гьеб бакӀалде щвезегӀан жужахӀалъул агьлуялзул анищал рукӀуна Аллагьас ниж дуниялалде риччала абун. Амма Аллагьас гьел киданиги риччазеги риччаларо. ويحذركم الله نفسه. Гьаниб цӀидасанги абула буго, нахъегиги Аллагьас хӀинкъизавула руго нуж жадарго жиндирго гӀазабалдасан. Ай, Аллагьас малъухъе рукӀайила нуж. والله رءوف بالعباد. ТӀадегӀанав Аллагь вуго жив гурхӀулев жиндирго лагъзадерида. Ай, кинаб къагӀидал? Дуниялалги буго Аллагьасул гурхӀел, ахираталдаги буго Аллагьасул гурхӀел. Амма дуниялалда бугеб гурхӀел дагьаб жо, ахираталда бугелде данде ккун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, ТӀадегӀанав Аллагьас ракьалде тӀаде биччан тана цо гурхӀел жиндирго 100 гурхӀелалдасан, 99 гурхӀел къиямасеб къоялдеги тана абун. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь. Цоги гьаб буго Аллагьас, Аллагь вугела гьединав гурхӀулев, цоги къагӀида абула буго муфассиринаца, гьалдасан къваригӀараб жо бугела ТӀадегӀанав Аллагьас пуланав лагъас гьабунщинаб мунагьал рахчула, гӀадамазда бихьизе добги толаро. Ай, пуланав лагъас бокьараб жо гьабизе бегьула, бокьараб мунагь гьабизе бегьула, долде Аллагьас дол раккизавуларо. Абу ХӀанифада радияллагьу гӀангьуасда какие чурулел мехалъ бихьулеб букӀана гӀадамазда дов какие чурулев чиясдаса гъони мунагьал рихьулел рукӀана гьесда. Дол мунагьал рихьулел мехалъ Абу ХӀанифаца Аллагьасде дугӀа гьабула гьал мунагьал жинда рихьулари къагӀида гьабе. Ай, долдасан рикӀкӀалъизе бокьана. Гьеле гьединаб къагӀидалда Аллагьас щивав инсанас гьабураб мунагьал рахчана. Гьеб рахчиги буго Аллагьасул гурхӀел къиямасеб къоялъ. Гьеб дуниялалда рахчарал гьел мунагьал ТӀадегӀанав Аллагьас ахираталдаги рахчизе бегьула. Ибну ГӀаббасидаса бачӀараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадис буго, ТӀадегӀанав Аллагьас пуланав лагъ ахӀизеги ахӀун, гьев лагъасда абила: «Дуца пуланаб мунагь гьабичӀищ, дуца пуланаб мунагь гьабичӀищ, пуланаб мунагь гьабичӀищ?» Гьесул мунагьал рикӀкӀуна гьев лагъасда ккезегӀан гьанжени дун гьалаглъана абун. Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абила гьесда: «Дица дуниялалдаги гьел рахчана дур, гьанжеги дица дур гьел рахчана, алжаналъувеги лъугьайила». Гьелдаса босун гӀалимзабаца абуна, пуланав чияс мунагь гьабунани, гьеб мунагь гӀадамазда бичин, гьебги буго цоги мунагь. Хадуб Аллагьас абула буго: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». Ай, дуца абейилан, МухӀаммад, гьел гӀадамазде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужее Аллагь вокьулев ватани, нуж дида хадур рилълъайила, Аллагьасе нуж рокьилила, Аллагьас нужер мунагьалги чурилила. Ай, гьаб рещтӀиналъе сабабги буго, жугьутӀаца абураб мехалъ, ниж Аллагьасул лъимал руго, Аллагьасе рокьулел чагӀиги ругел жугьутӀаца абураб мехалъ, христианацаги абураб мехалъ, ГӀиса аварагасда лагълъи гьавула вугила ниж Аллагь вокьиялдалъун, хъанчазе лагълъи гьабулецаги абуна, хъанчазе лагълъи гьабула ругела ниж Аллагь вокьиялдалъун. Гьебмехалъ Аллагьас абула буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасде, дуца гьел гӀадамазда абейила, нужее хӀакъалдалъун Аллагь вокьулев ватананани, гьеб дица абулеб жоялда хадур рилълъайила. Аллагьас абулеб жоялда хадур рилълъанани, гьебмехалъ вукӀуна Аллагь хӀакъалдалъун вокьулев чиясе. «والله غفور رحيم», хадуб абула буго, ТӀадегӀанав Аллагь вуго жив гурхӀулев, жинца мунагьалги рахчулев. Хадуб Аллагьас абула буго: «قل أطيعوا الله والرسول». Нуж, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасде, абула буго, дуца абе гьезда, нуж мутӀигӀлъе Аллагьасеги Аллагьасул элчиясеги. Ай гьалъул магӀна буго, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалда хасаб хӀукму букӀана долъул, хадуб букӀуна хасаб хӀукму. Ай кинаб къагӀида? Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цо жо абунани жиндирго кӀалалдасан пуланав чиясде, дос гьабиларила абунани, дов чи куфруялде ккола. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалда хасго. Амма аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул заман ана, хадуб бачӀана табигӀиназул, гьаб нилъер заманги элдего. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абунела абуна, амма дица долда гӀамал гьавула гьечӀо, ясунани дица гьабиларила абуна, гьев чи куфруялде рехула. Гьеб буго хасаб авараг чӀаго вугеб мехалъ бугеб хӀукму. فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Хадуб Аллагьас абулаб буго, нуж гьелдасан дорехун руссани, ай, Аллагьас абураб жоялдеги нуж мутӀигӀлъичӀони, аварагас абураб жоялдеги нуж мутӀигӀлъичӀонани, нуж дорехун руссананани, ТӀадегӀанав Аллагьас гьел кафурзабиги рокьуларила абулаб буго. Ай, гьаниб бачӀинаб бугеб цогидаб щиб буго, нилъее аварагги вокьи, Аллагьги вокьи. Ай, нилъее Аллагьги аварагги вокьанани, гьелдалъун даража щибха букӀуна инсанас? Цо асхӀаб вачӀуна аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасда, абула: «Ле, Бичасул авараг, кида дила бугеб къиямасеб къо? Кида бачӀине бугеб?» Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьев асхӀабасда абула: «Дуца щиб жо гьелъие къачӀарабе?» Дов асхӀабас абула: «Дица гьелъие щибниги жо къачӀачӀо, Аллагьги Аллагьасул элчи вокьи гуреб тӀокӀаб жо». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула досда: «Дуе бугела рохел, инсан жиндиего вокьарав чигун къиямасеб къоялъ эхеде вахъине вугев». АлхӀамдулиллагьи раббил.